Peb ua mov noj. Zoo siab tshaj plaws li. Zoo siab tus phooj ywg dhau. Tus phooj ywg siab zoo tiag tiag li. Tseem ua ib rooj mov rau peb noj thiab. Ua rooj mov rau peb sawv daws noj. Tab tom ntim mov ib pliag no ces yuav mus tua npua. You helping. Kuv mus hais Paj Zuag thiab Nab nkawd los tsam ces tsis nco qab hais nkawd. Xyov Paj Zuag tus Facebook yog dab tsi na? Kab Ntsa los? It's the hottest. Tas li mas neb ua ne. Nws xav xav paub. Txog tus phooj ywg tsev los lawv tseem plig thiab tub, zoo siab no li os. Lawv tseem muab cog npua thiab, qaib hu plig na. Zoo siab tshaj plaws li tus phooj ywg. Tseem muab tus qaib tus npua hu plig thiab, ntshe tsis muaj tsis yuav pauv tau li los. Coj tus Meskas tuaj txog ntawm tus phooj ywg tsev no, tus phooj ywg tseem tseev li nws pheej kom hu plig hu plig ces tau hu plig thiab. Yam hlab npua na. Hả? Cho na. Los lauj, txhob mus dab fab toob fab na, txhob mus qab toob fab na. Siab neb nkauj qaib nraug noog txawm siv cuag riam nais khoom tsib tsis yug ua kwv tu ua tij tsis yug ua viav tu ua nraug yug nej los mus nqe ntsuj tu nej los mus nqe plig txawm siv. Hnub no me ntxhais Ntxuv Dim thiab niag tub Neeb no tuaj txog vaj txog tsev tuaj txog niam txog txiv txog niam qhuav txiv qhuav niam qhuav txiv pov txawm siv muab qaib muab noog muab qaib muab qe muab tsiaj muab txhuv los nqe ntsuj nqe plig. Ua nkawd luag tias ob tug me nus muag no tam sim nus ntsuj luag tias tau teeb hlob tau ntshav ntsuj tau teeb hlob tau qhov poob rau nkoj huab nkoj rau tsev qhov rau nkoj tus nkoj hlob kom poob rau tsheb tooj tsheb hlo tsev poob rau tsheb tooj tsheb hlo kom poob rau mab teb xuav chaw mab ntsej xuav zog poob rau yam cev yam ntsuag nruab zoo nruab tshuav poob rau tam sim kev tshuab yam tshuab lig los zaum no yuav txog nej dag nej zog no mus raws ntuj raws hlob raws ntuj raws plig los rau vaj rau tsev tam sim tsiaj nas xeem xub nrooj xu mus txhom qhov nkauj qaib nraug los tus ntsuj tus niam tsev raws ntuj raws hlob los rau vaj raws ntuj raws plig los rau tsev. Kuv kom siab kom me Ntxuv Dim no los los tau niam qhuav txiv qhuav, me tub Neeb los los tau niam qhuav txiv qhuav tam sim los tau niam tau txiv tau kwv tau tij tau viv tau ncaus tam sim. Kuv los nyob los tias ntshiab dej huv khwv rau vaj rau tsev nyob ua luag txwj zaum ua luag los kom neb nkauj qaib nraug noog tseem los tus tswv tsis hlo kom neb taub hau mas tsev kom luag tias kaj qas liag qhov mas puv kaj ntoob nrog nplaig nkaus pos los rau ntaub ntog txheem xav xeem xav qhov qhov ntuj rau hauv los mus nyob tsiaj tsev tsiaj dog tsiaj nas xeem tsib tam sim neb tau tej mas ntsuj qees puav ntuj los rau vaj rau tsev los rau ntuj rau hauv los rau tsev. los mus nrog niam nrog txiv, los mus nrog kwv nrog tij nrog viv nrog nraug, nrog niam nrog txiv, nrog niam pov txiv pov, niam pov txiv pov los nyob ua tub siab tub siab ki los nyob tug tsiab tug laus los nyob ntshiab ntej huv txwv nkaus los. Judy, would you like to take a walk around with me? Go this way. Koj yuav tsis lub no. Kom cov hluas los, coj los hais qaib hais npua. Hais ob yawg hluas koj los pub npua lauj. Muab lub es qis me ntsis lub koj siab dhau. Ua mas ntev zog. Ua mas ntev zog. Kuv noj ntshav, noj ntshav qaib kuv ua. Ntshav cov ntawm nej xwb ntag no na. Ua qhov koj tas zog. Muab dab tsi pav qhov ncauj, muab dab tsi pav qhov ncauj, muab ces kom ncej me na. Cov hauv no thiab cov no. Muab tas tus xwb mas tej ko no tau npua. Hauv npua lub caj pas muaj ib qho no kwj no yom, koj hnov kom nkag kwj no hauv. Koj xuas koj hnov kom nkag, koj hnov tsis nkag yog nws tsis tuag li. Tab sis mas kuv tsis paub hais, kuv tsis paub hnov thiab. Thuaj ib tug koj pav tau npua qhov ncauj me. Kuv nyob rau Moos Cab os. Nyob Moos Cab es tuaj hauj lwm rau Luam Hab Npas. Tsev tau qhuaj. Muaj dab tsi tuaj los yus muaj qhov tuaj ces yuav koj tus Muaj tus nyob ntawd yog muaj qhua tuaj ces nrog qhua tham thiab thiaj li paub ib ob neeg. Paub paub lus mas yus thiaj mus tau, yog tsis paub heev no mas xav mus npaum cas los yus coj tsis tau thiab. Yog mas, koj paub lus heev mas koj mus ua hauj lwm mas lawv txais koj thiab koj ho coj tau qhua zoo thiab no. Thiab yus coj tuaj mus li no ib yam li tab kaum tuaj mus no qhua, qhua nrog yus, yus coj ntawd lawv kuj muaj. Yog mas. Yog mas. Cov npua, cov npua no. Tsis mus hnyav kawg lauj, npua cheej lauj. Tsis mus hnyav tas tas lauj. Ua, cuag qab zog nws tsis txeeb ua. Tsis mus tsis rau dig lawm. Tau qaib thiab. Npaj li no rau Ntsuab Dim ces nws puas nkag siab? Kuv plig tas, plig los zoo kawg li. Zoo ib yam nkaus ne. Ib yam nkaus li. No nrhiav tau kwv tau tij tiag. Nrhiav tau kwv tau tij, tau phooj tau ywg tiag. Zoo tshaj plaws. Zoo xwb. Yog mas. Nkhaus twb vos xwb mas zoo tas li os. Ces tsis txhob tiv ncauj, zoo kawg li. Tsis zoo kawg li os. Peb tus npua tas os. Lawv nqaij tag lawm. Npaj haus na, tam no 11 moos, 12 moos tam sim no. Tab hau npua. Haus ob lub qhov cub, ob lub qhov cub haus. Npaum li. Tej muaj cov zaub xyaw na. Qab tais koj lawm tau. Tais no xob kov li os. Tam no kiag. Noj qaib diav. Noj kom Meskas ntsia peb noj txaj muag ho. Neeg nplog mas noj kuv neeg tau. Hais yog Meskas tias ub noj a has xub xub no. Koj thaij os, koj txaj muab YouTube os. Xev tsis pub looj li ho. Tsis looj li os, thaij saib xwb. Mus xav mus tas lam. Koj tsis nug Meskas tias nej puas noj, lub tsib muaj iab no nej noj tau nej puas noj no. Meskas paub noj.